5 phav los? Ces kuv yuav tag nrho peb pob no 20 phav. Poob pas nkaus li lawm. Noob pas laib no. Pas laib mas. Poob pas nkaus li lawm. Poob pees ces me phaub ntau heev. Ces li plaub pob 15 phav xwb ces poob pees yog. Ces plaub pob no muab 25 phav kiag. 25 poob pas nkaus li na, nej poob pas nkaus li na. 25 neb tsis kam los? 25 poob pas nkaus li na. Es kuv laib koj mloog, ib pob no 5 phav pas yog. Ces uas plaub pob es kuv muab 25 neb no. Ua cas? Noob pas kam, koj yuav 20 phav xwb. Noob pas kam, koj muaj kim dhau na. Plaub pob es kuv yuav, kuv muab 25 phav neb kiag. Tsis kam, yuav 20 phav xwb. Tsis hais kom tus noob tom los teb tso. Noob koj puas kam mas? Plaub pob 25 na. Koj puas kam li lawm? Me phaub nplawm los kam li lawm. Rau qhov li ces peb pob es 20 phav. Koj puas kam? Peb pob 20 koj kam thiab? Es 25 phav, 20 phav koj ntau dua. 20 ntau dua. Cov laus khawb tau qhiav ces kom me nyuam yaus tuaj mus qhiav na. Peb pob no 25 phav nej tsis kam, plaub pob 25 phav nej tsis kam. Nej muag 20 phav xwb. Nej muag kim dhau os. Plaub pob no ua 25 los mas. Tsis kam muag. Ua cas koj tsis muag na? Ib pob no 5 phav puas yog, ob pob 10 phav ces plaub pob kiag ua 25. Tsis kam li. Tus yau npau taws tus hlob. Txhob sib ntaus ib pliag lawv tsis yuav nej cov qhiav na. Yuav ib pob no ua plaub phav, ua 6 phav. Koj puas kam? 5 phav xwb. 6 phav koj tsis kam muag thiab? Ua 6 phav los mas, luag ua 6 phav. 5 phav kim dhau lawm. 5 phav kim zog na. 5 phav xwb, me noob koj ne? Koj ua 10 phav. Peb pob 10 phav los? Peb pob no 10 phav. Me tub yuav pob no mas. Pob no ua 6 phav na. Koj puas kam kuv yuav pob no ua 6 phav, koj yuav koj cov na. Ua 6 phav koj puas kam? 6 phav tsis kam na. Es koj yuav 5 phav xwb. 6 phav koj tsis kam thiab. Koj peb pob no kuv yuav los yuav ib pob no ua 6 phav rau koj mas. Es koj tsis kam? Es koj yuav 5 phav xwb. Koj niam ces muaj 5 phav ne mas. Es tshuav me noob ne. Me noob koj ne, koj cov twg? Me noob cov ne. Me noob pob pob ntawd. 5 phav koj puas kam? Yog li luv ua 6 phav, koj puas peev 1 phav koj li? Tub koj cov koj tsis kam los? Koj yuav 5 phav nkaus xwb. Tias lawm 6 phav puas peev 1 phav ho. Yog kawg. Yog na. Aib ntse dua noob es, noob ruam ruam noob a. Koj yuav qhov twg tiag? Noob es koj muag koj ces. Yuav 5 phav xwb. 6 phav koj tsis kam los? Ua 6 phav xwb mas nyuaj koj niam. Ua pob no sib zog es koj pob no twg pob? Ces koj pob no hnyav no ces kuv muab 6 phav rau koj kiag. Yuav ua 5 phav nkaus xwb. 6 phav poob peev 1 phav na. Yog li kuv yuav ob pob kuv 1 phav. Ob pob kuv 1 phav. Tsis kam li. Me tub nqa mus ces yuav pob no. Li ntawd mas xaus li no xwb os. Ob tug me nyuam tub no tuaj mus qhiav, ob tug me nyuam hluas nraug Hmoob Xyooj no. Nyob pob tim ntug zos puag tim tuaj mus qhiav. Koj pob no ces ua 6 phav kiag kuv xwb mas. Es koj puas peev 1 phav kav liam na? Yog li ua 7 phav kom koj puas peev 2 phav. Ua 7 phav koj puas peev 2 phav kav liam na? Yog kawg, 7 phav puas peev 2 phav lauj.